Whakatuwhera i te pēke. Kei konei te taura Ethernet. He kete raumamao. He huinga pūkaha. Ngā wahanga o ngā pool noodles. Ētahi here taura. He tepa. He pene vivid. He pepa whakamāene. He tūhoto. He kāpia kaha. E ono ngā wahanga paipa. E 10 ngā kōpiro. E whā ngā hononga tī. He monkey pari. He muku waipiro. Me ētahi kupenga. Ngā taputapu e hiahiatia hei hanga i tō karetao hiko rukuwai. He tī wiriwiri paerewa. He ruri ine. He pai ake mena kei reira ngā īnihi me ngā henemita. He taputapu hura waea. He niho wiri me ngā mata niho wiri e rua ngā rahi. He mata nui, he mata iti. He wiri rānei, he pānara rānei. He kutikuti me tētahi pūwera tūhoto.